Merhaba dostlar. Geçen hafta Otoyro'dan sepet ekleyip ikinci el bir araba aldık. Kapımıza kadar bırakıyorlar dedik, fiyatlarından bahsettik. Almanya'da araba alma satma işlemlerine falan değindik. Bu hafta da hadi gelin bu işin resmi taraflarını halledelim. Almanya'da araba alınca veya satınca ne yapmanız gerekiyor? Plaka işlerini nasıl hallediyorsunuz? Ona bakalım. Evet, geçen hafta Otoyro'dan, prosedüründen, fiyatlarına falan bahsettik. Biraz da resmi yönlerden bahsedelim. Otoyro getirdi, bizim kapımızın önüne plakasız bir aracı bıraktı. Yanında da ruhsat olarak bir tane büyük, bir tane de küçük kağıt verdi. Öncelikle aracı kullanabilmek için ne yapmamız gerekli? Birincisi, bir sigorta şirketinden EVB numarası almalısınız. Bunu bir ajantadan alabilir veya Çek24 sitesinden yapabilirsiniz. Alacağınız veya aldığınız arabanın bilgilerini giriyorsunuz, size fiyat tekliflerini sunuyorlar. Burada araç bilgilerini HSN ve TSN numarası diye iki numara var. Onları girerek otomatik doldurabiliriz. Bu numaralar ruhsatta da var. Otoyro'nun ilanında da bulunuyor. Yani araç yola çıkmadan bu sigorta işini halledebilirsiniz. Çek24 veya bir sigorta ajantasından bağlayıcı olmayan bir EVB numarası alıyorsunuz. Eğer bu numarayı kullanmazsanız o parayı hiç ödemeyeceksiniz. Arabaya ruhsat çıkarmak için o numaraya ihtiyacınız var. İkinci olarak bir plakaya ihtiyacınız var. Ben ilk Volvo'yu alırken hiç plakam yoktu. Google'a girdim, kendi bölgemin adını ve Kennzeichen Reservieren ifadesini yazdım. Orada bölgem için online plaka alabileceğim siteler çıkıyor. Orada kendime uygun bir plaka numarası buldum. Bu seçim işlemi için yaklaşık 12-13 euro gibi de bir para ödedim. Bu işlemi tamamladıktan sonra Google'a gidip Kennzeichendruck yazdım. Oradan çıkan sitelerden fiyatı en uygun olana da 2 adet plaka bastırdım. 10-15 euro da buna verdim. Eve gelmesi yaklaşık 2-3 gün sürdü. Ben bu işlemleri Otoyro aracımı gönderirken yaptım. Çünkü aracın gelmesi 7-10 gün arası sürebiliyor. Plaka seçme ve bastırma işlemlerini trafik ofisinde de yapabilirsiniz. Ama vakit kaybetmekten elde hazır plakayla gitmek iyidir. Ardından kendi bölgemin ismini ve Fahrzeugszulassung ifadesini Google'a yazıp bölgemin araç tescil ofisinin sitesine girerek bu ofisten online bir randevu aldım. Bu tescil işlemi online olarak da yapılabiliyor ama Bund ID hesabı falan istiyor. Ben direkt olarak randevu alıp araç tescil ofisine gittim. Araç tescil ofisine EVB numaranız ve plakanızla gidiyorsunuz. Orada da yaklaşık bir 30-40 euro para ödüyorsunuz. Elinizdeki plakalara etiketlerini yapıştırıyorlar. Sizin aracınızda taşımanız için ruhsatınızı bastırıp veriyorlar. Bu basılan ruhsat küçük bir kağıt. Bunu araca koyuyorsunuz. Bizdeki araç ruhsatının aynısı. Bir de büyük bir ruhsat kağıdı var. Ondan Türkiye'de yok. Onu yanınızda taşımıyorsunuz. Çünkü o kağıdı eline alan herkes trafik ofisine gidip o aracı kendi adına kayıt ettirebilir. Gördüğünüz gibi bir noter vesaire yok. Satıcı da ortada yok. Büyük kağıt alan aracı tescil ettirebiliyor. Bu arada Almanya'da arabalarınızın şehir merkezlerine girebilmesi için bazı emisyon kurallarına uygun olduğunu belirten bir yeşil etiket kullanılıyor. Aracınız elektrikli değilse, yani plakanız E ile bitmiyorsa bu etikete ihtiyacınız var. Bu etiketi de o ofiste veriyorlar size. İstediğinizi belirtmeniz gerekiyor. Evet, yeni araç satın alma bu kadar. Peki, araç satma veya değiştirmek nasıl? Şimdi ben önceden anlattığım gibi Otoyro'dan araç takası yaptım. Siz eski aracınızı olduğu gibi Otoyro'ya verebilirsiniz. Onlar eski araçla ilgili işlemleri sizin için hallediyorlar. Ancak ben hem süreci öğrenmek hem de plakamı diğer aracıma taşıma sürecini garantilemek için Otoyro'ya bırakmadım işi. Otoyro gelmeden önce yine trafik ofisinden randevu alıp aracımı kendim kapattırdım. Bunun için yine Google'a girip kendi bölgemin ismini ve Fahrzeugszulassung ifadesini yazdım. Açılan siteden bu kez araç kapattırma için randevu aldım. Aracımın ruhsatlarını ve plakalarını alıp tescil ofisine gittim. Aynı plakayı başka araçta kullanmak istediğimi söyleyip görevliye teslim ettim. O da ona göre bir form doldurttu ve eski plakayı benim adıma rezerve etti. Plakamın üstündeki etiketi kazıdı. 10-20 euro gibi bir para ödedim. Bu şekilde de aracı trafikten çekmiş oldum. O andan itibaren Volvo plakasız bir araç olarak kaldı. Hatta ben Otoyro'dan ilk önce bir Passat almıştım. Araba geldi, ekranda hatalar vardı. Ben de hatalı aracı kabul etmeyince takas işlemi tamamlanmadı. Volvo'yu da kapattırdığım için bir hafta arabasız kaldım. Aslında gidip arabayı tekrar açtırabilirdim ama bir B planım olduğu için hiç uğraşmadım.
Takasın gerçekleştiği gün plakasız aracı otoyoluya teslim ettim. Kapalı olduğunda görevliye söyledim. Arabanın ruhsatlarını da onlara teslim ettim. Bu şekilde araç onların olmuş oldu. Ben de onlardan yeni aracımı aldım. Daha önceki ilk kayıt işleminden farklı olarak bu kez plaka rezervasyonunu ve bastırma işlemini yapmadım. Çünkü daha önceki aracı kapattırırken plaka benim adıma rezerve edildi 3 aylığına. Eski plakalarım da zaten elimdeydi. Sadece Skoda için yeni bir EBB numarasını alıp tescil ofisine randevuya gittim. Yine 40-50 euro gibi bir kayıt parası ödeyip kayıt işlemlerini tamamladım. Plakalarımın üstünde kalan eski etiket parçalarını kazıyıp yeni etiketleri verdiler. Yeni bir yeşil etiket de verdiler. Bu şekilde araç takas işlemini de tamamlamış oldum. Ha, siz plakayı internetten bastırmayabilir veya rezervasyonunu internette yaptırmayabilirsiniz. Hem rezervasyonunu yani plaka seçimini hem de plaka bastırma işlemini araç tescil ofislerinde de yapabiliyorsunuz. Ama işlem biraz uzadığı için ben kendim yapmayı tercih ettim. İşte bu kadar. Geçen hafta Almanya'dan araç almıştık. Sonra hatta bir de takas yapmıştık. Bu hafta da bu işlemlerin resmi prosedürlerini inceledik. Umarım araba almak satmak isteyen arkadaşlara yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.